Қалабыздың мәдениет сарайы бүгін ер мұңға күмілген. Бұнда бірінші асық ретро шлягер фестиваль конкурсы бара. Республикабыздың түрлі төбектерінен 100-ден артық ер сый йыйылған. Ретро шлягер төбәк-ара конкурсының Ишимбай ерында үткәрелүе бер дә осраклы түгел. Ти Башкортстанның халык артисты Газим Ильясов. Бұл идея біздің келденде, мен көптен хаялланып бірейнім инде. Ошы көп конкурстар өтәбетінде республикабызда Ұлын көй конкурсы, Ирәндік мұңдары, Дуслық мұңы конкурстар өтә һәм неше бәле ретро конкурс жоқ деп. Сынапта ретро ердарды ерлаған кешеләр бик көп бит инде, бихисап. Шуға уйланып та, өздердің коллегалары менен Ишимбай қаласында, Ишимбай районында ретро конкурс үткәрергә уйланык. Конкурсанттардан барының да тиерлек сәхнәнән алып торган һөнәр ияләре булуын итеп калганда, уларның кыюлыгына, башкару уталыгына кулланырга гына кала. Абзал Низамов менән Венер Казырбаев икеһе Силәбе өлкәһеннән килгән. Йыр-моңга булган һыю дуслаштырган уларда. Хаклы ялга сыккаста, улар йырдан айрылмай. Бұл конкурска мия иптәшем Венер әйтте, бергә аның менән килдек. Йыр мия яшәргә дәрт өстәй. Мин һәр вакыт йырда йөрим. Мин Рызван Хакимовтың «Уф» деген ерін алып келдім, һәм Роберт Гаевтың «Аққайындар» деген ерін. Ол ердар мия икелі бек ұқшай. Мия қанат өстәй алдағы күнде яшәүдә. Оқу вақытында оқырда башлағайнық. Самодеятельностьтарда адақ. Өзімнің Ускавта татар-башқұрт мәдениет, культура, дуслық. Шунда солис болып жүрейм. Менің иптәшті Абзал Ускавтан олда икебізде солис болып йөрибез, катнашып концертларда. Үзем ретро, то есть бодун көйләрдә катнаштым, 12 елда Туймазыла, Красноусолда катнашып йөрим. Шулай кертнәп үсешәбез. Кала мәдәният сараенда халык ретро йыры, ретро моңы бишегендә тирбәлде. Жюри агзалары әйтүенсә, бәйгегә бик көчле конкурсанттар килгән. Матур тавышлы йырсылар бар. Безнең барыбер менә ретро йырдары бу халык катаралган бит инде. Халык арасында улар халык йырдарына әйләнгән йырдар. Без аларда яратабыз. Мин үзем дә шул ретро йырдар менән тәрбияләнеп үскән. Менә Фидан агай Гафаров бүген жюри рәисе бит инде. Шуға күрә бүген бик мәртәбәле жюри рәисе, бик матур йырдары менән, матур моңдары менән килгән ябай кешеләр катнаша бүген. Шуға күрә халык арасында безнең барыбер ретро йырдарыбызды йырлаган йырчыларыбыз бик күп, матур тавышлы. Якташларга инде менә безнең әле мин үзем Ишимбай районы буларак бит инде. Ишимбай районыннан күп кенә йырчылар булды. Шул үдебедің яқтан бик көп кенә бейік йырчылар бар сыққан бит инде. Үдебедің мына профессор не бар бит инде, безнең Мусина, Рим апай, Фәрзәнә Фаткуловна, зав кафедры академияла искусствода. Үдебедің элекке йырчылар бар, мәрхүм булган бит инде Мәүлид Баягай, Венер Келмөхәмәтов. Шуларның йырларын әлеге безнең Ишимбай районы ирләре һәм кызлары йырлаулар шатландыра. Сәхнәлә бәйге кызганнан-кыза барган вакытта репетиция залына инеп, бәйгесләр менән танышабыз. Ярышта катнашыр өчен яшь сиге юк. Байхужа авылыннан килгән агинәйләрдән кәефтәре күтәренке. Улардан еңүгә өметләре зур. Без ошо ярышка
бәйгегә, ретро шлягерга рәхәтләнеп, әҙерләнеп, шатланып килеп еттек. Беҙҙең инде йырҙаясаҡбыҙ «Имәндәр шаулай» тигән йырҙы. Ул беҙҙең замандың йыры. Икенсе йырыбыҙ беҙҙең «Ултыралы яндарыма» тигән элекке беҙҙең йәш ваҡыттағы йырлаған йырҙарҙы беҙ иҫкә төшөрҙөк. Шунан һуң беҙҙең йәш ваҡыттағы беҙҙең әсәйҙәр, өләсәйҙәр ниндәй күлдәктәр кейгәндәр, беҙ шулдай күлдәктәр кейергә тырыштык. Элекке матур ваҡыттарҙы, күңелле ваҡыттарҙы иҫкә төшөрөп, матур-матур йырҙар йырлап, матур итеп йырларға тип килдек. Без бер-беребез менән һәр ваҡыт бергә. Мына шул ҡәҙерлерәк даже йырға ҡарағанда. Без бер-беребеҙҙе күрәһебеҙ, бер осорҙа үҫкәнбеҙ, үҫкән саҡта уҡ. Плюс-минус 5 йыл беҙҙең арала. Бәлки саҡта йырлап үттегеҙме? Ошо йырҙа йырлап. Һәр ваҡыт йырланыҡ, быныһында йырланыҡ. Жюри рәисе Башҡортостанның халыҡ артисы Фидан Ғафаров билдәләүенсә, беренсе асыҡ ретро шлягер вокал конкурсының киләсәге ҙур. Бындай саралар ғөмүмән безнең халыҡҡа, милли халыҡҡа, күп милләтле Башҡортостан халҡына бик кәрәктер дип уйлайым. Һәм был сараларға бик ныҡ тотоноп, етті-еттеріп, эшләп, ғөмүмән өлгө иттереп күрһәтергә һәм сағыштырырға кәрәк. Гала концерт кискеһен ҡаланың Ленин майҙанында үтте. Йыр-моңға һуһаған халыҡ күпләп йыйылды. 70-80 йылдар стилендәге күргәҙмәләр янынан кеше өҙөлмәне. Мына без концертка ҡатыны менән килдек. Бик матур концерт Ишембайҙа. Һәр мына беҙҙең был йәш саҡтағы йырлар, артистлар матур итеп йырлайҙар. Беҙҙең был йәшлеккә ҡайтып килгән һымаҡ, бик матур концерт. Был сара минең өсөн генә түгел, республика, Ишембайлылар өсөн дә көтөлмәгән тамаша булып тора бит инде. Шул хәтле матур сара бара. Без ҡыҙым менән ҡатнашыусылар да был конкурста ретро дефилела үттек. Шуға бик ныҡ оҡшай, шундай матур йырҙар. 70-80 йылдарға ҡайтып әйләнгән һымаҡ булдыҡ. Әллә күпме фотозона эшләй, теләгәнсе фотоға төштек. Ҙур рәхмәт организаторҙарға. Бәйгелә ҡатнашҡан бер кем дә иғтибарһыҙ ҡалманы. Һәр кем ҡиммәтле бүләктәр алды. 3 йырсыға беренсе дәрәжә дипломы тапшырылды. Ретро шлягер конкурсында ҡатнашып бик үҙемә фәһем, аҡыл, аң, йырҙарҙың матурлыҡтарын, үҙҙәренә байлыҡтарына ишетеп, хайран ҡалып, йәшәһен беҙҙең ретро шлягер тип әйтәһем килә. Бөрйән районы һандуғасы бик күп ярыштарҙа еңеү яулаған Әбелмәмбәт ауылынан Сәлимә Ғарифуллина гран-при яуланы. И обладателем гран-при становится Гарифуллина Салима Мажитовна, Бурзянский район. Поддержим Ишембай! Мәҙәниәт өлкәһендә эшләп йөрөйөм, ауылыбыҙҙа клубта директор булып эшләйем. Йырларға бәләкәстән яратам. Конкурстарда, әлбиттә, республика кимәлендәге Всероссийский фестиваль сценах шуның конкурстарда ҡатнашып йөрөйөм, ихлас ҡына ҡатнашып йөрөйөм. Ә бындай ретро йырҙар конкурсы булғаны юҡ бит инде әлегә тиклем, ошоға тиклем. Ишетеп ҡалдым да, мына йүгертереп килеп еттем. Конкурс тураһында миңә бында концертмейстер булып эшләй, Ишембайҙың дворец культурала эшләй, беҙҙең райондашыбыҙ Нәҙер Хәйҙәр. Шул әйтте. Һәм уның саҡырыуын ҡабул итеп, йәһәт кенә йырҙар, минең йырҙарым әҙер йырҙар бар ине бит инде. Йәһәт кенә әҙерләндем дә килеп еттем инде. Ретро шлягер беренсе асыҡ йыр бәйгеһе артта ҡалды. Араларҙы яҡынайтыр, күңелдәрҙе йәшәртер, ретро йыры мәңге тынмаҫ, мәңге юғалмаҫ. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.